wieder. Bleib drin. Geht doch net. Oh. Stehen die drin in der Tür. Also, mir fehlt Deiwe. Wo fliegen die Körperteile? Jawohl, nur her damit. Allerdings brauch ich Granaten. Ich hab grad noch eine. Komm her, ha, mit dem Schöttel. Ja, da fliegt der Haxen. Oh, die haben ja gesessen. Unter mir. Ja, die Armbrust is eindeutig die beste Waffe, gell? Bei der Vorweg da hinten. Wo geht denn durch? Also. Frau Sackgassen. Oh, Entschuldigung. Reinforcements! What is your status? Ja, da haben wir Maschinenpistole mit Flammenwerferfunktion. Oh, ganz gut. Jawohl. Full House. Ja, was haben wir denn da? Nicht der Reaktorraum? So, er ist fort. Wer? Die da. Ja gut, einmal. War Bruchlandung. Wieder fit, ab geht's. Ja, die Flattermänner sind fort. Alert. Unknown personnel entering plant reactor core. Ja, dann sagen, das ist der Reaktor schon. Soll ich ihn abschalten, oder wie? Da rein. Shielded threat detected. Was sagt sie? Muni, brauch ich gar nicht. Ja, da schon her. Kommen Sie, die Deppen hier. Oh. Dem Mann kann schlecht ausgehen. Scheiße. Shielded threat detected. Eindeutig einer zu viel. Pass auf, andere Taktik. Ja, gut. Ja, ich sag's eh, die Armbrust macht alle fertig. Alter, das hammer net gebraucht. Ja, was hammer da Schönes? Ja, ma gewett, da möcht er bestimmt um mich. Oh. Scheiße, und ich möcht da durch. Zu meinem Leid. Pass auf, komm ich so durch? Oder bleib ma hängen? Mach's so. Ja, lad di auf. Proximity alert. Pass auf, da drin sin ma. Target destination achieved. Die Reaktorabwehr. Oh. Warning, reactor coolant purge in progress. Alert. Structural instability detected. Kumpel, ich mein, wo Fehler? Scheiße. Warning, reactor coolant purge in progress. Alert. Structural instability detected. Da hab ich mich wieder net gedulden können, gell? Wie immer halt. Jetzt aber. Ja, da blitzt's. Da komm ich net hinter, ja. Immer der Nos noch. Also, muss mich anstrengen. Recommend immediate Warning, reactor core temperature unstable. Oh, da geht's rund. Oh, hey. Und Abfahrt. Oder net? Scheiße. Ja, wie hab ich ihn da getroffen, hä? Warning. Recommend immediate Warning, reactor core temperature unstable. Warning, reactor core temperature unstable. Warning, reactor core temperature unstable. Ja, der Trottel und wir. Ja, wo is er? Dann gibt's sieben. Wo is er? Ja, das sind die Deppen aus der Zukunft, gell? Warning, reactor core temperature unstable. Kommst nur schon, oder? Irgendwann bestimmt. Jetzt aber. Abfahrt. Ja, dort her. Sind wir wieder heraus. Intercepted a system-wide transmission. They are coming for you. Get out of there. According to the specs, the best exit point, the drop jet bay. Just keep going up fast as you can. Warning. Structural instability increasing. Wo is die? Au. Right there. Guter Mann. Ab mit dir. schaut's denn aus? Wer mag noch? Geht da um. Oh, was is jetzt? Ich hoff, das setzt mer net auf die Rechnung. Scheiße, ich seh die Handbarre wieder. Wo bleibt der da? Pass auf, einer noch. Nein, meine Armbrust möcht ich. Incoming threat detected. Was sagt's? Mehrere Feuerpower. Wo? Oh. Merk schon. Incoming threat detected. In Deckung. Was haben wir da? Ein Raketenwerfer. Ja, pass auf. Der Herr Raketenwerfer. Haben wir gleich. Ja, triff ich den, ha? Da fliegt die Rakete hin, ha? Irgendwas hab ich getroffen, aber net den Helikopter. Ja, geh weiter, halt die Stadt. Ja, da schon wieder hinten rein. Ja, die steuert, oder wie? Pass auf, machen wir so. Okay, fix. Ja, der lästig, ha? Ja, pass auf. Diesen Depp muss ich irgendwie anschießen. Ja, und? Wo is er hingekommen? Ah, da hinten. Ja, was sagt er dann? War das gut? Ja, getroffen hab ich ihn, gell? Aber er liegt noch net. Und wie jetzt? Nein! Da hinten. Ja, der fix is der lästig. Jawohl, jetzt. Schneller weiter. Ja, somit können wir die nächsten Deppen. What is? Wo möcht der hie? In die Bucht. Ja, wer kummt da jetzt wieder her? Target inbound. Scheiße. Team, action now. Incoming! Freunde, drei durch. Wer mag noch? Sin die hie? So, oder? Kann ma warten. Wer? So, wer da oben? Kumm her wieder. Ein Magier. Ja gut, einmal, sag ich mal. Kann net zaubern. Ja, bescheuert. Hier is es. Störenfried. Warning. Structural instability. Oh, der Warning. Da hab ich kurz Zeit. Für die Frau. Oh, da hab ich aa net. Da is er. Da war er. Ja, du net, gell? Da hat er sich ein bissel zurückgefreut. Ja, jeder um. Mach die mal umfallen. Ja, ich hab mir geglaubt, da is noch einer. Ja, mir sagen, es sollte allmählich ruhig sein. Das erste. Das zweite allerdings net, gell? Einer bläht schon wieder. Er bläht nimmer. Hat es ausgebläht. Restricted area.